i ai le agelu iā Elia, Mapu maia se e ʻai ma inu e mamao le ala. Na ʻai ai, na ʻai ai Elia. Na inu ai Elia, malosi Elia. Halia salafi ai, viia le Atua. Praise God. O le alia i Kirita. Alia i Kirita mai le agelu tau. Lawrence Uele Solomua, talofa, talofa. Lea ua tali mai ia Junior Alamaia, o le alia i Kirita. Thank you, Jesus. Ia faafetai mo le faatalofa, ia o lea taimi tusa a tatou se i vagana ai tūlā, pae o minute lea e sa'o lelei, sa'o lelei. E ua tali mai le, lea ua tali mai Susana o le alia i Kirita. Manafaga talofa, talofa, talofa lava. Ia atu le Atua i le agai mai. Faatalofa atu foi i le ia Sister Gemma. Hallelujah. Masfili a Faultane Liu o Manukau. Talofa, talofa. Ia te oe le tamaitai o le maota. Te ata vaai atu a le teine lea ese. Pea ua nofo ia le pou o le pou o le tofa momoli ma le susuga faalele i ia le Atua. Ia faafetai mo le faatalofa. O lea ua i luga le tatou fesili, ua alu Elia ina ua sola Elia. O le solaga lea a Elia o lana sola iā Iesapela. Sola loa lea fia moe Elia, vaivai Elia, taoto loa ma Elia, oka se leva na taoto. Ae sau loa ma le agelu fai mai, a Elia e, nofo mai ia i luga se i e ai, lea i ai le ulutala o le polokalame lenei, ai mai inu, e mamao le ala. Praise God. O fea tonu a le eleele na taoto ai Elia? O fea tonu a le eleele na taoto ai Elia a o fafagu i luga e le agelu ma tuu atu i ai le ipu vai ma le areto? Praise God. Hallelujah. Faapea au e le o se uso sao faapito. Hallelujah. Leu toe tali mai Jema o le alia i Kirita. Ia faafetai. Toe te toe tasi a se tatou tali pe le o sau ai se isi tali e ese mai. Talofa Mareta Taulolo, talofa, talofa ia te oe le faletua. Hallelujah, viia le Alii, praise God. Ia, malo le soifua. Ia lea ua maua atu, o lea ua taunuu manuia ane le faiga malaga a le tamā a le susuga i le Failautusi i laufanua o Samoa. Ia o lenei a uiina atu tatou polokalame i Niu Sila, malo le soifua ai la ua mo. Ioane Sone John Robert Johnson Robert i talofa. Talofa lau susuga i le Haleluia i le apostolo. Ia malo le soifua. Faatalofa atu foi i le fotuai mai o le sa o le teine lea mai Amerika Samoa. Tutuila laulii i luga o le moli o le ava, Anatogia, malo le soifua. Viia le Atua. Tuutuu atu tasi lava le tatou fesili lea, fea tonu lava le mea na moe ai Elia ina ua sola mai ia Iesapela ua vaivai ka moe ua uofo. So le tailo foi le tagata lea ka moe le Ethiopia ea po o le Po o le Kenya lea e masani tamoe mai i le selau i se oh, i le afe i le 10,000 ea mita. Sole pe tusa ma le alu ina ua pepe le ia o le toeaina alu loa lea moe i le auala ua vaivai si mea ua faapupuu ona vae ua oo ifo ona vae i lona isu faapupuu i le fefe. Ua au e fai mai Iesapela ou te tipia lou ulu. Taeao te vaavaai ai i le mea o le a. Io matuai fefe a. Aleluia. Lea la ua sau, o fea tonu lava le fanua na moe ai gapepe le tagata. Praise God. Le mafua ai le tatou polokalame ua fagu e le agelu nofo ia i luga e ai mai inu. E mamao le ala. Ua ua e tau maua mai le ua tali mai Anatogia o Kirita. Ia, ua tali tatou fesili i lenei vaega o le aso ina le o maua le tali o le tatou fesili. O eu te le o fai atu po o fea le na, na le alia na nofo ai ina ua maua ia lea tatou te iloa e le i fafaga e se agelu i Kirita. Na fafaga e manulele ia ia Elia i Kirita. A o le aluga lea na fafaga e le agelu, na sau i ai le agelu fa e nofo ia i luga. Tago i lau areto na le tunu mai luga o le maa vevela nale. Ma inu atu lau faguvai lea. Te malosi ai toe tapena ai lea o lau malaga. Haleluia. Na taunuu atu i Peresepa Elia, ma tau le mamao tele le mea sa i ai Elia ma le mea sa osi taulaga ai Elia ma perofeta sa i le mea taua o Haleluia. Le taimi lea valaau ai Elia ua oo i le taulaga afiafi, ua oo le tau, o le nuu o Karamelu. O Karamelu e i luga atu o Peniamina pe i le itu i matu o Iutaia po o Ierusalema. A o le mea lea ua alu agai i ai, ua sola agai i le itu i Saute, le sola agai i le mauga o Siona. A o le a not mauga o Siona, o le saulo, sola agai i Arapi i le mauga o Sinai. O le manatu lea o Elia, le alu ai leaga na iloa e Elia na alu Mose maua faamanuiaga i le mauga i Sinai. Lea la ua sola ai, o la e alu agai i lalo, e le o le e le o e le i sola la i le, i le tausi ia e ni manu. O lana sola faalua lea e alu ai i le pito lea, o le sola muamua sola iā Aapo, na le mataupu e 17, a o le mataupu e 19, lea ua tau mai ai le sola a Elia, ae maua e le agelu. O le ala la ua, ua taunuu i Peresepa, o Peresepa la, o le aai tonu lava lea na taunuu i ai ia le folauga a le uso sola lea. Ioe, lea na tau ai le agelu, e le i tau se agelu iā oe nei i le taeao o e matelaina. Ia, o lalo o le ratami, faafetai malo foupaa. Ia, atonu lava la o le laau na sa i ai o lalo o le ratami. A, ae tuli atu pea ina ia maua sou malamalamaaga o le malaga lea na alu agai i le itu i Saute, a o le malaga lea na alu ai Elia na i le itu i Matu o Karamelu e i ai le o Karamelu i le itu i Matu, e lua Karamelu. E lua Karamelu. Karamelu i Matu lea tupu ai le tala e uiga Haleluia i taulaga ia na osi e iloa ai le Atua moni o Paala po o le Atua moni lea na auina lea na osi ai le taulaga e auauna a Paala o Aapo ma ona tagata ma Elia e toatasi e osi le taulaga i le Atua moni e toatasi lea na faailoa mai ai le afi na aumai mai le lagi. Haleluia. A i ai le karamelu e i le pito i Saute, Haleluia. E fai na e tau mai o ai se tagata o e manatua sa nofo i ngā Karamelu le i le itu i Saute. O le itu la le i Saute i ai ia Iutaia, a o nuu ia o Iutaia i lea foi e i ai le Karamelu lea, e te maua mai o ai tagata lea sa nofo i le Karamelu i le nuu lea. Ia, lea ua sao mai tali a Susana i le ka, e ka i le uiga o le, o le mea lea sa i Peresepa. A o lo o fia tuli atu po, po o ai le tagata sa nofo le maua sona tautaua, e tautaua lona igoa pe po o le ulugalii sa nonofo le taua le Tusi Paia. Haleluia! E mauoa ia o le tamaloa ae aiuu. Mauoa le tamaloa ae aiuu e faaalu se mea i se tagata sa nofo i Karamelu o e tau maua mai le tagata lea. Haleluia. Le ua tali mai Ana Togia. Haleluia o malo fou paa tali mai foi Tema. Pe ia o Apo. Le ulugalii le ai u ia o le tamaloa. Ae ese le fofoga fiafia o le fafine. Praise God. Ia lea ua tali mai Tema, oi o le toalua o Apikaila. Ia, a toalua la o Apikaila o Napalu, lea tali mai ai luga ia Anatogia. O Napalu, o Napalu ma Apikaila mai ia Anatogia Tema, oi o le toalua o Apikaila. Napalu Ululeaga, ia, ia, le mai ia Tema, malo fupaa. Teine lea mai Wanganui, talofa Wanganui, i lenei vaega o le aoauli. Lea ua maua mai tali mai ia Malo Faupaa o Napalu. E lua ia ia Karamelu, nuu e igoa ia Karamelu, o le itu i Matu lea na osi taulaga ai Elia ma auauna a Paala, o le mauga foi o Karamelu. Ae i ai le ulugalii le nonofo foi i le aai le tausi ai a la mamoe ma lalafu manu. Haleluia! Le fia maua po o ai le ulugalii lea, po o iloa le tamaloa a o e iloa foi le fafine, ia e manaia tele. Lea ua maua mai le tali, Susana, o Napalu ma Apikaila le tinā mana, manatunatu lelei, oka. Ioe, pe ina ia ala mai tatou vasega, ia o le amataga o le tausaga, ae pei foi ona faailoa atu e tele lava ina clash mea i le tele o taimi ona ua faapena, ia maua lelei e lua ia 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 Karamelu, o Karamelu lea e tafe mai ona vai ma agai mai Sarona lea na osi ai le taulaga i le mauga o Karamelu e Elia ma auauna a Paala e i le itu i matu o Ierusalema, a o le itu i saute o Ierusalema. E i ai foi le isi Karamelu lea la e ola ai le tamaloa lea. Le tamaloa ai uu. Ia. Ia lea faapea mai ia ia Anatogia o Napalu le tamaloa finau vale, a o Apikaila le fafine mafaufau lelei toe lelei. Ia e soo a ia Ana le lelei. Ia. Lea ua tali mai ia le agelu tau o le ulugalii Manono. Sole. E o ke iloa po se apai po se faleū. Tau ana tau mai le nuu leaga o tagata uma e fai o latou pito i Manono. Vaai po se faleū po se apai. Ia, ioe, po se Lepuiai, Salua. Ia vaai. e tele a e i ai foi se tamai pitonuu na o Falemoa se fai faalelei alii. O le mea nei e te faalogo mai o lea e tau atu nuu e nuu uma a tagata. A lea ua e faapea mai o le ulugalii Manono. Ia. Ai mainu Anthony la oh se talofa Tanuvasa family. Tanuvasa family this afternoon. Faatalofa atu i Tafuna le malae vaalele faavao Malo i totonu o Amerika Samoa. Ia, o lea ua sautali mai le aiga o Tanuvasa, Napalu ma Apikaila. Viia le Alii. Anatogia o Karamelu sa sele ai fulufulu o mamoe a Napalu, a o Apikaila le ava mafaufau lelei toe la lelei tali tatou fesili, maua lelei a le tali o Napalu ma Apikaila. Lelei le mafaufau o le fafine, haleluia, e soo a i teine o le ai mainu e mamao le ala. A o le tamaloa, ui e lelei, e lelei kei au kama e malosi le aiga o. Ale, talofa. E ala ane ia le toeaina, ua fefe i lana mea sa fai. Ua ta'u ia i Apikaila. Tainoino e ia te oe ese lou le mafaufau. Ese lou le mafaufau lelei. Ua avea le pia ma mea taitai sesē ai lou mafaufau. Ia, lea foi ua sau le isi tali o le ulugalii, o le ulugalii Saleaula. Oi, oi. Viia le Atua, praise God. Ese le manaia o mafaufauga o le fafine o Apikaila. Te'i Napalu. Ua le lelei taoto o lona fatu, ua tātā, ua tete, ua popole. Stroke ai a le toeaina i le taeao lena. Tasi le aso, fai mai atoa aso e 10 ae oti le toeaina. Po ai a aia nei mamoe? Po ai a faia lenei tamaoaiga? Sao a Iesu lo tatou Alii i lana faataoto. Oe nā le mauoa, a ave nā nei lou ola. O ai e fai mai? Aua e te fia mauoa. Haleluia. Ae vaai o lou tamaoaiga na, na fai e le Atua e te tago e faasalafa i lana fanau. Haleluia, e agalelei ai, faatupu ai le manuia i isi tagata. Sole, faamalulu atu alii. Le o, o, le, o, le, o lea foi la e maua atu o nā palu a le tagata le sau mai Saleaula. Ia viia le Atua, tali le tatou fesili o nā palu. O nā palu. Ia ma le Praise God. Ma Apikaila, ia o i la ua ia i ai le fesili o tali ai le tatou fesili lea i le ulugalii sa nonofo e lauiloa ai lea foi itulaga o le eleele lea. Haleluia. Po o atu mauga ia i faiga faatoaga i le itu i Saute. Viia le Alii. Praise God. Ia. O a'u o le fuga o le laau i Sarona, o le Susana o Ivanu, o ai e ana ia upu? O a'u o le fuga o le laau i Sarona, o le Susana o Ivanu, o upu ia ai? Manuia lau tali. Ia, faafetai, faafetai Anatogia, faafetai mo alofaaga, viia le Alii. Praise God. Ia, lea ua sau tatou tali muamua o le tamaloa mai galu i le pa. O le tamaloa mai le vaigalu o Solomona. O au o le fuga o le laau i Sarona, o le Susana o Ivanu. Sau le tatou tali muamua, O Solomona lua mai a tatou tali i le teine lea mai Manukau. Haleluia, o le poto o Solomona, o le pese a poto o Solomona. Ana upu a Solomona le tamaitiiti manono. E se aso le leoa ka maiki o le nuu le aso. E le maʻimaʻi a le i kāka, ae pau a lea o le tau. Ia, e manaia foi o le tauga mai e tau atoa ia manono atoa a. Aleluia, tali mai malo faupa'a o Solomona, Susana Fetalaiga, Solomona siaka boyfriend. Oi, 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 oi. E ese a le keiki e lea soli. Juna L. Alamaia, Solomona. Upu o le tamaloa Fagaaima o Solomona, Maia Anthony, Juna Alamaia, Solomona, Susana, Solomona, Malo Foupa'a, Solomona, Jema, Solomona, Haleluia, Anatogia, Tamaitiiti Manono, Solomona, Jema le poto, Solomona, A tamaloa Vaigalu o Solomona, mai le agelu tau, tutusa lelei tali uma. Ua tali la tatou fesili, o upu a le poto i o Solomona, o a'u o le fuga o le laau i Sarona. O le Susana o Ivanu. O ai le igoa o le tamā o Asa le tupu o Iuta? O ai le igoa o le tamā o Asa le tupu o Iuta? O ai na fanau a Asa le tupu o Iuta? Yo. Ia lea ua tali mai Jema, Avia, o le ai maino, vai aiga ma vai tau mafutaga tai taunuu mai alii toeitiiti taunuu mai se malo ma se ia, ia se teine o le o le ai mainu ia ma se vai inu o le susuga le Faatonu ia ta vaai atu le isi Faatonu alii e le ai e le inu a se vai inu sole na le vai aulia se i fagu mai foi a le vai o le paipa. Lea ua tali mai Jema, Avia, Junior L. Alamaia, Avia, Haleluia, Susana Alamaia, a Susana Avia, a Anatogia Avia, Praise God, Jema Rehoboamo Avia Asa. Viia le Atua malo foupa'a Avia. Haleluia. Ai mai inu e mamao le ala. Praise God, praise God. Auina atu le tatou polokalame i le address po o lo tatou nofoaga o ngā totonu 22 a Station Road o Tāhuhu. Viia le Alii, praise God. Anatogia chicken soup, le ua amata na faasolo mai foi faatauga supu a le teine lea. Chicken soup la ua manogi mai, ua sasala mai le manogi, oka. Ia, manaia ana. Curry soup, a, curry. Oka, oka e le aurelei, manaia ala o ka le sa. Sa ai le matou fale anei ou sau ai. Ia, lea ua tausami le lea ua tausami le beef soup a le susuga i le Faatonu. Ua tali le tatou fesili, o ai le tamā o Asa, le tupu o Iuta? Ua tali le tatou fesili, o le toeaina o Avia. Fanau e Rehoboamo Avia, fanau le Avia o Asa. Viia le Atua. O ai le igoa o le afafine teine? Ua tali le tatou fesili o, o Avia le tupu. O ai le igoa o le afine tamaitai o Aapo? Oi le tinititi ula vale a lena le afine o Aapo, lea foi na fai ma tupu o Iuta, na ia faamalosia le fai o ia ma tupu o Iuta. Ese le ula. Na nonofo ma le atalii o Iosefatu. Ae mulimuli ane ona fai lea o laua ma tupu, ua uma atu ae taumafai e fasioti le fanau. Haleluia, ae manao e sui tulaga ia te ia. O ai le igoa o le teine lea? Lea ua agai mai le curry soup. Oi sole, o le aulelei o le kale lea na ou na ou aia nei le aoauli o sau ai. Te i fagoe o masoaiga sau ia. Au sau o le kale oka. Agai mai le curry soup mai tonu o lau fanua o le moli o le ava. Ia lea ua tali mai Jema o, o Atalia. O Atalia. Tuna Alamaia ia Sapela. O ai le igoa o le afine o Aapo? Ula vale a lea ia o Iesapela o le toalua o Aapo. A o Iesapela o le toalua o Aapo. Ia, a o tovā mai le combination soap. Ua a nei mea i totonu o nei combination. Haleluia. Anatogia o Atalia. Jema, faamautū atu, Atalia. Tanuvasa family, Atalia. Talofa Tiolamia, po e aoga, po e tafao, po e po e i le fale. Alofa tele mo e le afine. Chicken curry with rice. Hallelujah. Na latalata mai faatau atu ai se mea ai ma si ou afine o Jolamia. Malo paa, malo fou. Le tinā talo mai Wanganui o Atalia. Hallelujah. Susana Fetalaiga Atalia. Ai maino e mamao le ala. O lea ua tali le tatou fesili ina ua oo mai le tali lea mai ia Susana Fetalaiga. Haleluia. O le tinā e igoa iā Atalia. O le tinā e igoa iā Atalia. O ia lea o le afine o Aapo. Na fai ma tupu o Iuta i laua ma lona toalua. Ae na ia toe taumafai foi e faaoa ina ua oti lona toalua i le taua. A ia taumafai e taumafai e taofi ma faaoa le Malo o Iuta e ala i ana puleaga. Le fafine leaga e le tatau, e le o se faataitaiga lea mo fafine uma o le faaolataga. O mea ia e fai e fafine, haleluia, le faaolaina, a o oe le tagata ua i ai le agaga o le Alii, haleluia, e te le taumafai e fai se mea se faapea. Haleluia. Kaisaraia Filipo, o le a se mea na tupu ai i le eleele tau e Kaisaraia Filipo? O le a se mea na tupu ai? 36 minute e tea ai le itulā e 12. Le a se mea na tupu i Kaisaraia Filipo? O e manatua, ai mainu, e mamao le ala. O Atalia, o le afine o Aapo, e le i ai sana tama na faaigoa iā Atalia. A o Atalia le afine o Aapo, na nonofo ma le tama o Ioramo le atalii o Iosefatu. Ia ona o loa laia lea fai le Malo. Faifai le Malo, ia ua manao le loomatua, na te ua oti Ua oti Ioramo i le aluga e, le aluga e asiasi iā Ioramo i o i, i Isaraelu, ae latou oti ai fasioti e Ieu le toalua uma lava lena. Ia na fo'i mai loa lea, ua aumai le ata le taumafai e na te fāoa le Malo, le Malo o Iuta. Ia ae aua, aua totoe mai ai le atalii laitiiti a o lona tuagane, le lā tama laitiiti lenā na igoa ia, Haleluia, iā Ioasa. Ia o ia lena na soloai ai le nofoaiga. Ah, praise God, o laitiiti ia, lea na osofai loa e E i uma oti ai ia le tafine lea ae le i ai se se tama a le fafine lea, viia le Alii. Lea ua sau le karoti, cabbage, tomato paste, oka. Hallelujah, faamolemole le o se maketi, a le Hallelujah, hallelujah. A ua tali le tatou fesili o Atalia. A o le tatou fesili lea ua agai atu i le taimi nei, haleluia, o le a se mea na e faalogo na tupu i, haleluia, i le eleele lea, praise God, o Kaisaraia Filipo. Le faapea mai Tema sa faamasinoina ai si tama o Paulo ae le i avea i Roma. Manaia, o e lua Kaisaraia. O Kaisaraia le faaiu mai iā Filipo ma le Kaisaraia le, e, le sa i ai ia Fiso, Feso ma Filiki, lea na amata ai e i luga o le sami Metitirane le Kaisaraia lea. A le Kaisaraia Filipo, ia se i tilotilo ma tutu ane lau silasila po o le a se mea na tupu ai. Ia, e le o i na faamasino ai Paulo i Kaisaraia lea. O le tatou fesili o Kaisaraia i Filipo. Faapea mai ana togia sa i ai taitai au a Isaraelu. Tai, manaia lea tali. O inā na tali ai Iesu ia ana tali ai Peteru iā Iesu, o oe o Keriso, o le Alo o le Atua. Ia, o i tonu ana fai ai e, Haleluia, e Peteru le tala lea, o oe o Keriso o le Alo o le Atua. Sa o lelei tama lea, ae i ai se isi mea. Haleluia. Ia, lea foi ua sau ai Tema, lea ua tali mai ai Tema ina ua fesili. Haleluia. A o le aai tonu lava lea, na liu ai Iesu. Fai atu loa Peteru, Iesu, e a tatou nonofo i nei, ou te faia ni, matou te faia ni fale se tolu, mo oe le isi, mo Mose le isi. Ua tete'i le aualii le vaai iā Mose ma Elia. O le eleele tonu lava lea e lauiloa i le taimi lea. Praise God. O le eleele tonu lava lea le fai mai ai e na faaigoa e le e le faisalamo e pei o le sau i Heremoni, totō ifo i luga o mauga o Siona, auā na poloaʻi i le Alii e oo i ai lana faamanuia o le ola lea e faavavau. Ia o i la i Heremoni o luga o tumutumu mauga maualuluga ia, ito i mātū o Isaraelu, lea na fai ai le fetalaiga a viia le Alii. Aleluia. Praise God, praise God. Praise God. Faafetai, faafetai, faafetai. Mataupu e 8, fuaiupu e 27. Ia, malo faafetai. Sa'o lelei le mau na e aumai Mareko e 8 fuaiupu e 27. Na i ai le fai atu a Iesu ua taunuu i Kaisaraia i Filipo, o le a se mea se upu a tagata ia te au? Viia le Alii. Ia, oi talofa i le tinā talo, ia, po o le tuafine tatalo, ia, mai Penrith, ia, Mount Druitt, Blacktown, ia, i le itu i Sifo, aleluia, o le po o le pito o New South Wales. Talofa, talofa Miriama. Haleluia, o a mai oe. Haleluia, o a mai le aiga o le Atua i lena itu. Ia faamanuia atu le Atua. Ua tali le tatou fesili, e lua mea na tutupu i ina, e i ai foi mea e tele na tutupu i ina i Kaisaraia i Filipo. O le main event a e ese le manaia e pei o le talanoa mai e Iesu o le a se tala a tagata ia te au. A o le a la sa outou upu ia te au le fai atu ai Peteru o oe o le Keriso o le Alo o le Atua. Toe fai oo foi i le aso toe o toe agai i luga i o i foi na liu, na liu ai Keriso. Haleluia, praise God, ia na faapea atu ai ia Matou te faia ni fale se tolu mo oe le isi, mo Mose le isi, ae mo Elia le isi. Manuia lau. Haleluia. Viia le Alii. Praise o Kaisaraia Fili. Ese mai Kaisaraia le mea o le aai faapitoa Roma. Sa center i ai Roma, sa i ai Pilato, sa i ai Feso, sa i ai ia ia Filiki lea foi sa i ai ia Akeripa, lea sa agai atu ai foi le tatou fesili e le i mamao tele atu. O ai le tagata na ai e ilo lona olaga i lona faoina o le viiga o le Atua? O ai na ai e ilo lona olaga, na ai e ilo lona tino? Haleluia! Ai ola e anufe o ka o ka aisa fia sili. Fao le viiga o le Atua. Praise God. Aleluia. Ia lea foi ua loo mai le lamb soup, supo mamoe. Haleluia. Ia, faafetai, faafetai Smaika, faafetai Sister Smaika. Lea ua sao le tatou tali lena, ia faafetai, faafetai. Te atiae lau ekalesia i luga o lenei papa e le mafai e le faitotoa o Seoli ona malo ai. Faafetai, faafetai saili, tai suesue. O ai lea na ati i ola e anufe? Lea ua tali mai ia Tema o Herota Akeripa. Herota Akeripa Fiasili so mai teine mai New South Wales. Sister Simaika Herota Anatogia Herota Akeripa. Tali mai Tutuila Amerika Samoa Tanuvasa family. Herota Akeripa. Woo! Oh, ae oso mai ai foi ia. Alamaia Junior, Junior Alamaia Faamasino mai Saitonu. Faafetai. Oso mai ai foi ma le supo sagosago. O le sagosago o le ulu lea e matautia i Tutuila Amerika Samoa. O le ulu lea e matautia lona, lona u'a ma le felega o le manaia ia o lea ulu. Aleluia. Ia lea ua mai lea ua fai mai le supo a le teine lea oka se fai supo. Aleluia. Lea la e sau o le supo sagosago. Praise God. Aleluia. Susana fetalaiga Herota le fiasili. Viia le Alii. Anatogia o le tamaloa o Herota mai Papua New Guinea. A lea ui a lea foi o lo o maua i Saanapu. O, o le fa mai e maua i Saanapu o le sagosago ali. Ke le po po ai ka ka le maua i sa e po maua i i Saanapu tagata ia na ati e ilo po po le sagosago lea. Ai mainu, e mamao le ala. Praise God. Tali le tatou fesili. Le mataupu e 12, a le fuaiupu e 23. Aleluia, le tusi a nu, tusi a galuega a le au aposetolo, mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 23. Ia lena o Herota na ati i ola e anufe. Pastor Mole, Ia, viia le Atua o Herota Antipasa. Haleluia. A o Antipasa le muamua. Ia sa fai foi le Herota na ma tupu iā Isaraelu. Aleluia. O le tau vaai atu o le a se galuega na faia e le tamaloa lea. A o Herota lea Antipasa le... Oh, o, Han, o Herota Antipasa muamua lea. Oh, leai. Great. Le, o Anti, o Herota, faamolemole, ae a le isi Herota, o ai lenā tagata faamolemole? O Herota ia o le fanau a, a le Herota ua, a le isi, a le, a le isi, a le tagata o Herota. Toalua la tamaiti na tau uma lava i le gafa o Herota. Herota muamua lea, lea ua ati e le anufe. A o le Herota lona lua le Antipasa foi. Aleluia. Herota Akeripa. Herota le na ifo ma lona tua, ai le Herota le na ifo ma lona tuafine le na atu. Na ifo ma lona tuafine. Haleluia. E matamata iā Paulo. Haleluia. Lea tapena i loa le malaga a Paulo o le a alu. Ia viia le Alii. O le, o le uso, o le muamua la le alii lea, ae lona, lona uso le alii lea, o le lona, o le tama na sau lona lua lea na o ae ma lona tuafafine. Matamata iā Paulo, sauni ai loa le malaga a Paulo e ave lea fai mai lana tala, ana fale valaau tagata. Praise God. Hallelujah. Toe tilotilo atu i po ai le Hallelujah, po ai le faaiu o le, o le aualii ia. Hallelujah. Ai ia ui. Ke 26, 19. Akeripa, o lenei le tupu e Akeripa. Ia, o le aualii la ia e toalua, Herota Akeripa muamua ma Herota Akeripa le lona lua. O Herota la, o le auso la lea, ua maua mai Jema i ia le alii. Praise God. Ia, na, na, ua maua la le tatou tali, o si toeaina lea na ai e ilo lona olaga, o Herota. Herota, Herota lea Akeripa muamua, a o Herota Akeripa lona lua, lea e, lea e, lea na omai ma lona, lea e faaiu mai le mataupu e 26 o le tusi a, lea i le tusi a galuega lea na oae e matamata iā Paulo, haleluia, ia mafai ai loa le tala a Paulo e uiga, haleluia, iā Iesu Keriso, ma molimau i ai Paulo e uiga iā Iesu Keriso. Ia, viia le Alii. Ua maua mai la Tema o Akeripa lea na ati e ilo o le muamua tasi na Herota Akeripa. A o Herota Akeripa le lua lea na fai mai lana tala ana faapea e tali mai tama ana faapea e le valaau tamaloa le iā Kaisara. I le Kaisa, se manu ua ou fai atu e faasaoloto tamaloa e alu e alu i lona aiga ma alu fiafia. Viia le Alii, ai ma inu. Praise God. Le, le foi le si ia au. Le foi le si ia au ana. Viia le Atua. Ia, agalelei le Alii i lenei vaega o le aoauli a o agai atu ia la tatou le feau mai i totonu, praise God, hallelujah. Ia mai totonu o le nuu lea, viia le Alii, po o le aai lea ma le tusi a galuega i galuega a le au aposetolo. O fea la ua alu le malaga a Paulo? Ua afatia le malaga, ua faasaoina i uta le malaga. O ai le igoa o le tamai motu lea na feausi ai le aumalaga na o ai Paulo? Haleluia! Le 200+ tagata ia na agai i uta. Haleluia! Ua manuia i latou ma ua feola lava i latou mai le 14 o aso na alu ai le faigamalaga tele i luga o le vasa i le sousou o le sami. O ai le igoa o le motu lea na laveai mai ia te i latou? Aleluia. Ia lea ua tali mai Tema o Merita. Tali mai foi le aiga mai Tanu, o le aiga Tanu Vasa mai Amerika Samoa, Merita. Ia, Merita lea faapena i ai le gata uogo lea na faalavelave ane i le faigamalaga. Lea na faalavelave ane i le faigamalaga mai a Tema. Ana togia Merita Susana Fetalaiga tali mai a New South Wales a Brisbane, Brisbane i Australia le Wallaby ma le Kangaroo o Melika Junior L Alamaia o le vasa Ateria. O lea tatou faafetai, faafetai a lea tatou te fia maua atu po o fea tonu a le pitonuu ma le motu, the island that they save. Hallelujah, the faigamalaga, the journey, Paul's journey. Hallelujah. Le mea lea sa faasaoina ai Paulo ma le aumalaga lea ua tali mai o Hallelujah, a Juna a Lamaia Vasa Ateria. Ia lea ua ua oso mai le mea lea o le Bronco mai Brisbane. Talofa. Le iloa po o manu nei na tau aia Paulo ma le, ma le aumalaga alii. Haleluia. Viia le Alii. A molemole ese a Australia, ese Merita. Ua tali le tatou fesili le aiga o le faatuatua. Manaia le fuaitau le faapea mai ai ia Tema. Melita lea na i ai le gata uogo lea na a le uogo ae le kea i ai Paulo. Viia le Atua. Te iloa le tatou fesili mulimuli lea ae mosi na tatou i ai i le gata uogo lea, o le ata lea o le tiapolo e fealuai ae tulituliloa i tatou. Ah. Vai la ua oo a i uta, vai le vasa tele na agai mai ai a o la e tu le tagata o le Atua. Haleluia, faafesagai ma le Atua, fa mai le Atua, le agelu ua tuuina atu le faigamalaga nei ia te oe Paulo. A o Paulo o le pagota. O la e aumai e le o se faifeau, o la e aumai, o la e aumai o le pagota e ave fai lona faamasinoga i Roma, ma nisi e toatele o pagota o lo o aumai faatasi. O lo o i ai le poto, le tagata poto o ai, o le tagata lea e tautaia le vaa, ae a, ua le aoga le poto. Fai atu a Paulo e aua le alu ae alu lava le malaga. Fea o i ai le poto? Na afaina. Na tafe le isupe, aisea? Le faalogo. Tamaloa e ona le vaa. Haleluia, le mauoa lena la i luga o le vaa. Le poto o le tamaoaiga po o le mauoa, le aoga na lafo atoa le saito i lalo, aisea? Leaga o ia lea le pusa atu o ia ona le vaa. Ma le taitai, ma le malosi. Fa mai le tala a lau Tusi Paia Isaia, e le o le malosi, e le o le poto, e le o le, a o le mauoa, a o lou faalogo i le, aua le mitamita le malosi le malosi, aua le mitamita le poto le poto, aua, ae lenei toatolu uma sa i luga o le vaa, na faatonu e ai e le tagata o le Atua. Na faatonu e le pagotā Keriso. Vai le mea lea e te nofo lea e te pologa, o oe o le pagotā a Keriso. Ae a? A ua fai oe ma faaola. Haleluia. Ua fai atu le agelu, Paulo, ua ou tuuina ia te oe le aumalaga uma a lenei. E taunuu i uta i le motu o Melita. Haleluia. Ae oso ae mai toe faalavea mai ia le tiapolo. Matua o le tiapolo lea na sau i lona malosi, agi mai auala eseese. Haleluia. Laga la i ai le tagata o le Atua. O la e lava tapena le faigamalaga e ui ina pogisa le toatolu lea i ai le poto, le atamai, le malosi ma le mauoa, ae laga la i ai le tagata e silisili mea uma, o le faauuga ma le poto mai le Atua. O le faauuga a le Atua la e tu ai Paulo. E sau le gata i lona malosi ae tago i ai. E le i tago i ai se isi, o le auauna a le Atua. Uu le siusiu lulu i luga o le afi le ulu o le mea ola, o le ata o tiapolo. Haleluia! Na nuti momoia, na matuā soli, na matuā faatoilaloina i le a? I le maliu o Keriso. Haleluia! Amene. Le maliu toetu o Keriso. Viia le Alii. Lea la e fealualuai mai, ua leai lava se mea. Le mau gata na e fealuai ou tafatafa, oso mai lea pito, oso mai lea pito, oso mai lau fanau, oso mai lau aiga, oso mai lau faatoaga, oso mai lau galuega, o a mea osooso mai ai, ae a? E le oo mai ia te oe, saui mai le isi tagata. Lulu e le aposetolo i luga o le afi. Lulu e le aposetolo le afi, o le afi o le Agaga Paia. Praise God. Manumalo le Atua i lou olaga mo tatou ke ua. O a mea i ai, ke ke ea le suafa manumalo Iesu Keriso. Faamanuia le Atua lenei afiafi. Ai mainu. E mamao le ala. Haleluia. O tatou i ai le faaiuga o le tatou polokalame i lenei ituaso. Agalelei atu le Atua, pai atu le Atua. Manuia outou mai lenei ituaso ona o le suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Tā o le itulā e 5. Auina atu lau polokalame e taulaga afiafi, ta faasoa ai, ta mulumulu aufoe ai, auā le manuia o le Atua. Tamā, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. So se tasi o faalogo le afa i se mea ua e tuua mai ia te i matou le Alii, a o matou aai ma feinu. Haleluia i au faamanuiaga. A o aumai so matou sao matou te ai ai mo matou feinu e malolosi ai. Haleluia. Faamanuia i le polokalame a lau le a foi se manaoga. Faamolemole o oe o le tali o matou manaoga. Faafeiloai manaoga o ou tagata ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Atunuu, atunuu, e ifo.